Apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Barun si ondel-ondel. Teman-teman, di video kali ini ada ondel-ondel yang puyeng nyari tukang nasi uduk. Nasi uduknya porom lah, pas didatengin tutup, kesianan bener ye. Penasaran kan teman-teman? Nyoh, langsung aja nih kita lihat videonya. Teman-teman, bagaimana kabarnya teman-teman? Semoga sehat semuanya ye. Nah teman-teman, nih sore aye lagi jalan-jalan nih. Pan kemarinan hujan terus ya. Mudah-mudahan hari ini cerah ya teman-teman, biar bisa ketemu ondel-ondel teman-teman. Nyoh, kita lanjut aja jalannya teman-teman. Teman-teman, pas bener no di depan kita ada ondel-ondel. Tapi tumben-tumbenan ada ondel-ondel nyasar kemari ya. Bang, bang, sini bang, bang. Kita tungguin di mari teman-teman tuh, dia kesini tuh. Awas bang, banyak motor. Nah, gitu kalau nyebrang lihat-lihat. Hehehe, kebetulan bener Baron, kita ketemu di mari. Yang jualan nasi uduk di mana ya? Katanya tukang nasi uduk si Emporo dia di mari jualanannya. Lah iya bang, lah no. Lah iya no, tapi tutup. Lah iya tutup bang, pan kalau buka mah pagi. Aduh, terus tahu kagak Bang Baron kalau tukang nasi uduk di mana lagi yang enak? Oh deh bang, oh no nasi uduk Palela. Wah enak bener dah bang, apalagi semur jengkolnya. Waduh, di sebelah mana nih? Udah, sekarang mah pan joget dulu ya. Ntar ayo kasih tahu dah. Bener ya, kasih tahu. Tapi joget dulu ya buat pencinta ondel-ondel. Oke dah Bang Baron, ayo siap ya. Ayo musik, musik. Bang, udah nih, udah, stop jogetnya, udah kelar. Udah selesai. Hehe, gitu doang emang udah nggak apa-apa. Iya, udah nggak apa-apa. Makasih banyak ya, Bang Baron. Hehe, murah terus ya rezekinya. Lah terus ini tukang nasi uduknya yang sebelah mana? Lah ntar abang jalan ke sono no. Tenang, deket, habis bundaran belok ke kanan, deket dah dari sono. Iya bener ya di situ ya. Ya udah ya, makasih banyak ini. Ayo tinggal dulu ya, dadah. Iya, bye-bye nyasar bang. Hehe, lo kayak udah gede nyasar. Ya udah ya, sebelah sono kan? Iya bang, iya sebelah sono. Nah tinggal lurus aja. Asik. Hehehe. Tuh dia teman-teman, dia pengen nyari tukang nasi uduk si ondel-ondelnya. Bang, sebelah sono bang, salah. Bagaimana sih abang? Ayo kata bundaran belok kanan bang. Aduh, aneh-aneh aja nih ondel-ondel nyari tukang nasi uduk. Sore-sore lagi.